Eine alte, neue Nachricht. Una antigua, nueva noticia. Das ist das Evangelium. Eso es el Evangelio. So alt wie 2000 Jahre. Tan viejo como 2000 años. Aber immer neu und frisch für jede Generation von Menschen auf dieser Welt. Pero siempre nuevo y fresco para cada generación de personas en este mundo. Römer Kapitel 3 haben wir gerade gelesen für die Geschwister, die diesem Predigt zu Hause folgen, ab Vers 21. Hemos leído Romanos capítulo 3 para los hermanos que siguen este mensaje en sus casas a partir del verso 21. Es geht darum, dass wir standhaft im Glaube bleiben sollen. Se trata de que estemos firmes en la fe. Es geht um die Gnade Gottes. Se trata de la gracia de Dios. Es geht um die Barmherzigkeit Gottes. Se trata de la misericordia de Dios. Und vor allem ein Begriff, der hier mehrmals kommt in diesem Text y sobre todo un concepto, una palabra que se repite en este texto. Es geht um die Gerechtigkeit Gottes. Se trata de la justicia de Dios. Aus Glaube lesen wir hier, ist die Gerechtigkeit Gottes offenbart. Por fe se ha manifestado la justicia de Dios. Gott hat die Gerechtigkeit aus Glaube in Christus offenbart. Dios manifestó, dio a conocer, reveló su justicia por la fe en Cristo Jesús. Und zwar ohne Gesetz, lesen wir hier in diesem Text. Y se trata, dice ese texto, aparte de la ley. Vers 21. Es ist sehr wichtig für die Menschen, die Paulus lesen in Rom, die natürlich an den Gesetz noch hängen bleiben. Es muy importante para las gentes que leen a Pablo en Roma, que todavía guardan la ley. Durch das Gesetz wird sagen hier in seinem Brief, a través de la ley, va a decir él aquí en su carta, ist der Erkenntnis der Sünde. Viene el conocimiento del pecado. Leider können wir aber nicht durch das Gesetz gerechtfertigt werden vor Gott. Lamentablemente no podemos ser justificados a través de la ley, solamente por la ley, delante de Dios. Aber es gab ja den Herrn Jesus Christus, der das Gesetz erfüllt hat und der für uns gestorben ist, damit die Gerechtigkeit Gottes gestillt werden könnte. Pero estaba el Señor Jesucristo, que murió en la cruz para que la justicia de Dios fuese satisfecha. Jemand hat gesagt, wenn wir die Gnade verstehen möchten, müssen wir erstmal zwei Sachen verstehen. Alguien dijo, si queremos comprender la gracia de Dios, primero tenemos que entender dos cosas. Um Gnade zu verstehen, müssen wir zuerst die Gerechtigkeit verstehen. Para entender la gracia, primero tenemos que entender la justicia. Der Lohn für die Sünde ist der Tod. Das ist Gerechtigkeit. La paga del pecado es muerte. Eso es justicia. Was haben wir uns verdient als Menschen? Den Tod. Das ist Gerechtigkeit. ¿Qué nos hemos ganado nosotros como seres humanos? La muerte. Eso es justicia. Was tut Gott durch den Herrn Jesus Christus? Hier kommt ein bisschen seltsames Wort, Sühneort oder Sühnopfer.
¿Qué hizo el Señor a través del Señor Jesucristo? Aquí viene una palabra un poco extraña que es propiciación. Das finden wir en Vers 25, la encontramos en el verso 25. Diese Sühneort, der war der Deckel von den Bundeslade des Volk Israel. Diese Bundeslade war im Tempel. Ese lugar, ese propiciatorio estaba en el arca del pacto de Dios que estaba en el templo. In diesen Ort, wo der Hohepriester nur einmal im Jahr reinkommen durfte, und zwar mit Blut. En ese lugar donde el sumo sacerdote solo podía entrar una vez al año y lo tenía que hacer a través de sangre. Und diese Sühneort heißt, wie hier im Vers 25 wir finden, y ese lugar de propiciación, como lo encontramos aquí en el verso 25, in meiner Übersetzung hier der Elberfelder, en esta traducción de la Elberfelder dice, zum Erweis seiner Gerechtigkeit wegen des Hingehenlassens der vorher geschehenen Sünden. Para mostrar, dice, su justicia a través de haber pasado por alto los pecados. Und das ist Barmherzigkeit. Y eso es misericordia. Wir haben den Tod verdient, aber Gott in seiner Barmherzigkeit sagt, ich nehme deine Sünde auf meinem Sohn, Jesus Christus, dir ist vergeben. El Padre dice, nosotros hemos pecado y merecemos la muerte, pero el Padre dice, yo tomo tus pecados en mi Hijo Cristo Jesús y te perdono. Glaub mir, das ist schon ein Grund zum Danken den Rest des Lebens. Y créanme, eso ya es una razón para dar gracias por el resto de nuestras vidas. Als ich auch das verstanden habe, habe ich gedacht, Herr, ich bin mit dir sehr dankbar. Ich möchte dich dienen. Cuando yo entendí eso, yo le dije, Señor, yo te doy gracias. Estoy muy agradecido y te quiero servir. Schon mit 17 habe ich diese Entscheidung getroffen. Con 17 años tomé esa decisión. Ohne zu wissen, dass die Wege Gottes hierher nach Deutschland führen sollten, für uns als Familie. Sin saber que los caminos de Dios nos iban a llevar hasta aquí a Alemania como familia. Nämlich, ich habe gedacht, von El Salvador nach Guatemala umzuziehen für 4 Jahre und dann zurück in meine Heimat. Nur die theologische Ausbildung und dann wieder nach El Salvador. Yo pensé, me voy a mudar 4 años a Guatemala, de El Salvador a Guatemala, hago mi formación teológica y regreso a El Salvador. Stattdessen bin ich 15 Jahre lang in Guatemala geblieben. Meine Frau kommt aus Guatemala. En vez de eso me quedé 15 años en Guatemala. Mi esposa viene de Guatemala. Und Jahre später sind wir auch hier in Deutschland gelandet. Y años después vinimos aquí a Alemania. Dankbarkeit, Gratitud. Wie gesagt, die Barmherzigkeit Gottes über uns, der unsere Sünde auf den Herrn Jesus Christus gegeben hat und uns vergeben hat, ist Grund genug zur Dankbarkeit. Gratitud. El Padre que puso los pecados sobre el Señor Jesucristo y nos perdonó. Eso es una razón suficiente para estar agradecidos. Interessanterweise ist aber schon in dem Wort Vergebung das Wort Gnade da drin. Nicht auf Deutsch, das kann man nicht merken, aber auf Griechisch schon. Interesantemente que la palabra gracia ya está implicada en la palabra perdón. No en castellano, eso no lo sospechamos, pero en el griego, en el original, la palabra charis está ahí.
Das heißt, die Vergebung Gottes ist schon ein Zeichen der Gnade des Herrn über uns. Eso significa que el perdón de Dios ya es una muestra de la gracia de Dios para con nosotros. En Vers 24 lesen wir, en el verso 24 leemos, Sie werden, die an den Herrn Jesus glauben, umsonst gerechtfertigt durch seine Gnade. En el verso 24 leemos, ellos serán justificados gratuitamente por medio de su gracia. Aber jetzt kommt diesen Begriff Gnade. Gerechtigkeit, vergiss nicht, du bekommst, was du dich verdient hast. No olviden, justicia, tú recibes lo que te ganaste. Barmherzigkeit, ich gebe dir nicht, was du dich verdient hast. Misericordia, yo no te voy a dar lo que te mereces. Gnade, gracia, ich gebe dir alles, was du dich nicht verdient hast. Yo te doy todo lo que no te ganaste. Du bist mein Kind, du bist mein Sohn, du bist mein Erbe. Tú eres mi hijo, tú eres mi heredero. Alles das haben wir uns gar nicht verdient. Todo eso de ninguna manera nos lo ganamos. Das ist die Gnade Gottes über uns. Das Schwierige hier ist, dass alles umsonst ist. Lo difícil aquí es que todo esto es gratuito. Wer will was umsonst hier? ¿Quién quiere algo gratuito acá? Wenn umsonst ist, muss nicht so gut sein. Si es gratis, no debe ser muy bueno. Es muss irgendein Trick sein. Debe ser un truco por ahí. So sind wir Menschen. Así somos nosotros, los seres humanos. Deswegen fragt Paulus hier in Vers 27, por eso pregunta Pablo acá en el verso 27, ¿wo bleibt nun der Ruhm? ¿Dónde queda entonces la jactancia? Es ist ausgeschlossen, queda excluida. Tut mir leid, wenn du ein Kind Gottes bist, du kannst nicht darauf stolz sein. Si tú eres un hijo de Dios, no puedes estar orgulloso de eso. Aber du kannst sehr dankbar darüber sein. Pero puedes estar muy agradecido por eso. Und doch in unserem Wort, gracias. Y ahí en nuestra palabra, gracias, da ist Gnade. Ahí está la gracia. Etwas, was wir umsonst bekommen haben. Es algo que hemos recibido sin costo. Es ist auch sehr interessant hier, dass gesagt wird, zum Schluss, sagt Paulus hier, in Vers 28, es interesante que va a decir Pablo en el verso 28, como una conclusión, denn wir urteilen, dass der Mensch durch Glauben gerechtfertigt wird, ohne Gesetzeswerke. Así que consideramos o concluimos que el hombre es justificado por la fe sin las obras de la ley. Das ist den Schluss, was Paulus hier macht oder wie diese Gedanken zusammenfasst. Esa es la conclusión del apóstol Pablo acá y cómo él concluye este pensamiento. Aber im Vers 27 wird von ein Gesetz des Glaubens reden. Pero en el verso 27 va a hablar él de una ley de la fe. Es gibt den Glauben. Existe la fe. Und Glaube, meine liebe Geschwister, ist das zu sehen, was nicht zu sehen ist. Y fe, queridos hermanos, es ver aquello que no se puede ver. Nämlich, wenn du dich selbst betrachtest, bist du ein gerechter Mensch?
Hast du dich diese Frage gestellt? Cuando te miras a ti mismo, ¿eres una persona justa? ¿Te has hecho esa pregunta? Und sofort wird vielleicht zu deinen Gedanken das Böse, was du noch heute getan hast, oder gestern, oder letzte Woche, oder letztes Jahr. Y de inmediato va a venir a tu pensamiento lo malo que hiciste este día más temprano, o esta semana, o el año pasado. Und wirst du vielleicht denken, nein, ich bin ja kein gerechter Mensch. Y de inmediato quizás vas a pensar, no, yo no soy una persona justa. Vergiss nicht, dass das aus Glaube kommt. Du bist gerechtfertigt. Das heißt, du bist angenommen vor Gott. No olvides que eso sucede por la fe. Tú estás justificado y eres aceptable delante de Dios. Dir ist vergeben. Eres perdonado. Du darfst bei den Herrn da sein, wie wir in diesem wunderschönen Psalm gelesen haben. Puedes estar en la presencia del Señor, como leímos en este maravilloso Salmo. Und zwar aus Gnade. Y eso por gracia. Fühlst du dich noch ein bisschen unsicher darüber, ob du diese Glaube hast? ¿Te sientes inseguro de que tienes esta fe? Diese Glaube allein an den Herrn Jesus Christus zur Rettung deines Lebens. Esa fe solamente en Jesús para la salvación de tu vida. Vielleicht hast du dich Mühe getan, dein ganzes Leben lang, Gott zu gefallen. Quizás te has esforzado toda tu vida por agradar a Dios. Und jetzt hörst du ohne Werke. Y ahora estás escuchando sin obras. Wo bleiben denn die Werke? ¿A dónde quedan las obras? Die Werke haben auch seinen Platz im Leben ein Kind Gottes. Las obras tienen su lugar en la vida de un hijo de Dios. Aber die Werke sind Folgen von unserer neuen Natur in Christus. Pero las obras son la consecuencia de nuestra nueva naturaleza en Cristo. Die Werke werden dich nicht retten. Die sind nicht die Grundlage deiner Gerechtigkeit. Las obras no te van a salvar, no son la base de tu salvación. Aber wenn du gerettet bist, dann wirst du ein neues Leben leben. Pero si tú estás salvo, entonces vas a vivir una vida nueva. Die Werke kommen doch danach, als Frucht des Glaubens, als Frucht von einem Mensch, der unterwegs mit Gott ist. Las obras vienen después como fruto, como consecuencia de aquel que vive una vida con Dios. Bleibe fest im Glaube an den Herrn Jesus Christus. Mantente firme en la fe del Señor Jesucristo. Y wenn die Zweifel kommen, weil sie werden ständig kommen, y cuando las dudas vengan, porque van a venir continuamente, denk an diesen Mann, der einmal den Herrn gebetet hat, Herr, ich glaube, hilf meinem Unglauben. Piensa en aquel hombre que le pidió al Señor Jesús, yo creo, ayuda mi incredulidad. Und denk an den Herrn Jesus Christus, der dir sagt in Lucas 22, 32, y piensa en el Señor Jesucristo que te dice en Lucas 22, 32, ich habe für dich gebeten, dass dein Glaube nicht aufhöre. Yo he orado por ti, para que tu fe no falte. Ich lade euch ein, gemeinsam zu beten und zu bestätigen unser Glaube an den Herrn Jesus Christus für unsere Errettung. Les invito a que oremos juntos para confirmar nuestra fe en Cristo Jesús para salvación. Und falls hier jemand ist, der das noch nicht geglaubt hat, heute kannst du dieses Gebet als erstes Mal machen. Y si hay alguien aquí que aún no ha entregado su vida en esta fe al Señor, puede hacer esta oración conmigo por primera vez. Lieber Gott, Vater im Himmel, amado Padre,
celestial. Du hast uns so sehr geliebt, dass du deinen Sohn für uns gegeben hast. Nos has amado tanto que diste a tu Hijo por nosotros. Ist wegen unserer Sünde, wegen meiner Sünde gestorben. Murió por mis pecados. In ihm kann ich zu dir kommen. Durch ihn. En él y a través de él puedo venir a ti. Heute, Herr, bestätige ich mein Glaube an den Herrn Jesus Christus für meine Erlösung. Hoy, Señor, confirmo mi fe en Cristo Jesús para salvación. Und ich danke dir, Herr, dass aus Glaube kann ich auch dein Kind sein. Y te doy gracias, Señor, que por fe puedo ser también tu Hijo. Ich danke dir für das neue Leben in Christus. Hilf mir, als ein gerechter Mensch zu leben. Te doy gracias, Señor, por la nueva vida en Cristo. Ayúdame a vivir como esa persona justa que me has hecho. In seinem Namen beten wir, Herr. En su nombre oramos, Señor. Amén. Vamos a contestar a la palabra del Señor.